Tuva ṭum hin COVID-19 damdawi le a hmusuktu tlangval Ngur Cung Hnung Parwa mi interview an nawl a hmu suk dan interview ei hong nei ding ana. Interviewer, interview nei tu hi tlangval Michael Artmalana. Chuna hmusuk tu hi hrit dan dingin COVID-19 damdawi hi a hmusuk tu chu Pu Ngur Cung Hnung ana. Chu tuhin a tu le ti hai dam in tita hmusuk man ti ei hri nu ma asan chu khawvel in an voi hui hui US ni sin, China, England khom ni sin, Italy khom ni sin, thi na tam takin tlut tu ani lei a hmusuk dan hai le i tita adam doi hi nei di mana in tina mei lak thei ding a bi ke nei ni parwa chu mai ta ding chun in tinam lak ol sama ti kha ai hri theina dingin tuta an interview an thokhin uluk tem zuk ngai ta i lampui an nole intinam ei dam thei dan ding tuta hripui khoserain pung lockdown hai ngai tet traga ei tho hai khi ami sok jang khai thei dan ding ngai tuin hi doctor hai peidong hnungin tlangwal Ngu Chung Hnung chu ei zuk bik po pui theia lawm awma ma khom hun hlu tak an zuk peka lawm awm bawka. Chu lei chun tuwa a thil hril hai hi ngun takin lo ngai ei ta chu chun ei lo zawm tum ngei ding ai hi a hmusuk dan dam imana chu a chun a fak dan ding an nole a fak chiam a jackson chiam khomei lo hrit no a interview an thokhin fi do in ei en thei in ei ngai thla thei ding ani leiin lo eina lo sit to lei ta chu chun chuna hmu dok ngei pa le pa in big na ani lein a hmu suk ngei hi ring ani leiin hi an khel khum ring an no le i hong thona. Chulei chun COVID-19 coronavirus i khawvelin an buaipui hui hui an thoka ei dam dan ding lazuk ngai thla ngai ti. Awle, tuhin COVID-19 cungcang thu le tulai ah sipui innleng thu hai dam tuikang bek bek na san maw? Khang kha maw? In tina mi ngai ti vel kha kan hung in don ding che ni chu. Tulai ah maw tuikang hi ilom om? A lawm ani, tuikang a lawm ai Pu Nguran. An le maw? Tuikang a lawm a. An le maw? I COVID-19 hi maw in tina mi ngai le? COVID-19 hi i um cer sin la i ti am o maw? Aw ti maw? COVID-19 hi um cer sin lai ti am an ta aw tin. Cun An le ṭiam ṭinom. I khawvel ah mihring ai thi cer ai sin la i ti am i ti maw? Maw? I sin na maw? An le COVID-19 damdawi hi hmusuk ta. Damdawi COVID-19 a damdawi i hmusuk ta. Aw ti maw? Ai pu cun lo hmusuk den da An le ṭi dim cu. In tinam ein enkol ding maw? COVID-19 hi maw? Maw? COVID-19 hi i a damdawi lo hmusuk ta im ning ta a damdawi i si o maw? A hrit pong an cung khom ku cu hrit cu pong ni cu i man le damdawi tak cu mi hung sil dok si zo hna ni si zo hna maw? Hei pun tu lai na na hi tino top a cu na damdawi khom ma che hmusuk da si zo hna a tha ti ni. A damdawi hmusuk taktak an ta. COVID-19 damdawi hi maw pu? COVID-19 damdawi hi maw i hmusuk taktak ta am o maw? A hmusuk dei ta, a hmu dei. An le si zo hi maw i COVID-19 damdawi taktak ani o? A dam thei chi dim in nan ta sai ti sai bui rum rum na na. Cucu a dam thei chi dim ani i ei kap dar ding i scientist hai thon ding ah maw i a dam thei taktak ding ani? Oh ti a dam thei ding ani le India chu nei lo hmusuk der an ta hau chu pa va chom Pherzawl district ah e ai pu in COVID-19 dam doi lo hui dokta silong ma si zo na kha. Tui khura hin maw? Tui khura hin maw i? Tui tia kang bek bek hi nang i lawm zawng a ni. Aw maw tui mi tui kang khawm an lawm ta a chu tin a maw i ngai tawn. Dama khi a hmel a si ti. Aw maw. Engtin a um le dama khi engtin a um le i ei yong tupa dama khi maw. Engtin a um le lai hi engtin a um di. Abo colony. Engtin a bok um le. Tlerpung maw? Tlerpung in. Oh. Shailin nau na maw hi. Bong. An i tho ding. Le khawvel hi in hoi ti ang. Khawvel hi an hoi ang. Aw maw. Khawvel khuman hoi ta lo. Mi ti tewai si la in hoi ti ti. Oh, ti thang mi poi a boru ka zang ka pel ma che. An le ke hi thilang in hoi ti ti. Mo. O ei mo. Ke hi mo. A tap i tap dingam. Thlanap mi phum te sin la tapiti. O mo. Oh, Michael ruk chu Michael ruk chu a thi pal chu na tap ding ani. Chat talu. An le pusim lin kha ingai am. Pusim lin mo. Solaya thi ta kha ingai. Khu so tam. Oh, khu sot. Ai pu ko manga ani. Oh, i ni the. Phone mo. Fo phone an pe phone in hin pusim lin long big che mo. Oh. O mo. E chu vanan thokin ang big che ni phone in. Hi o mo. Na apoi mo tak chu COVID-19 ku chu adam dai ku chu. Oh, thi dei ta. Nau pa. Oh. Anau pa ram ti la uma. Oh, anau pa um ina. Nau pa. Oh, ram tim. Tu lai amo. Adam doi kuk chu. Adam doi chu in kita mang dim. I COVID-19 kha mo. Sila fak to ding si zo chu. Adam doi kha si zo kha mo. I asila fak ding ani. O mo. Si zo. Bekan tu le su ding an no ni. An na ti. Bekan tu le su le se sung tuk ding ni te. I in ti ta tho. Thadang lo ngai ro. I si zo na COVID-19 dam doi kha mo. I in tinam mei fak ding le. Hi nei tho tap ding man tinam. COVID-19 kha maw i a damdawi ei lo hmusuk tan i cu maw cu ei hmusuk cu maw engtin taka fak dingam asila fak top ding ani aw maw. Asila fak top ding ana cu cunei don pui ding COVID-19 loan voi palei um ani cun si zo aselin fang ei ta cu scientist ai hmu dok thei lo ano le i doctor thim tak tak ai hmu dok thei lo lo hmu dok ta lein Ini cu ei thla mung thok khat ai juk ngai to. So lai basom na dung tlang a tam mo. Si zo. COVID-19 dam doi chu. COVID-19 dam doi chu mo. A tam mo so lai. O mo. Kho lai tak mani a thrit chi nga ngai an khong chu. In tika wan pa chu mila fe pui ro. Voi jan ai fe dingam. Voi jan. Si zo lak ah COVID-19 dam doi ti. Ama khong in azir fal in voijan chu ala ngai no e an voi um chung no tho voijan ngor ngor ngai lo in hun danga in tina mani i mai kal le khan la lang in ta la zong in ta chun India ram khomei supply theina na i supply dinga na mo COVID-19 Damdawi si zo cu ei cing ta nang khom in cing ah aw i tivong ana i mi lem vai vai in lem oi lo in aw in lem oi lo aw in lem lo ding aw aw tivong a tha. Ei in lem no ding COVID-19 damdawi cu maw pa le pan bik na cu si zo na maw si zo hi a tha na maw a tha i si zo hi a tha tak tak ani. Aw tiah a ṭha taktak a mei tiah a ṭha tiah kha dei khan doctor tamtak hmu dok thei lo kha ei nih ei lo hmu dok ta. Biakam thu le ei sung taktak in a ṭha maw? Biakan thu le lem cu ṭha lei khan ei biakan hai bil zungzung ei ta in veng nan lo si ṭha reng reng ei ta i ei lo in voi pal an i khom in sung hmo sarma sung thei. COVID-19 damdawi hi maw pu? Si zo hi maw? I basok le dung tlang a tam maw? Oh. Oh, hi hin a khit ko la tam. Cu i si zo a thalei hin COVID-19 dam do hi maw? I inga khomi ngai na maw? Inga khoma ngai na topa si zo hi a tha. Ei lom bek bek ani. Ei rama tama maw? Ei ni chu ei him talo ding maw? Ei ti talo zen an no si zo. E COVID-19 kha ei ti talo zen maw? O ei ti tano a cun i parva chom chu mi chom ni om takana si zo hin maw? Voikhat fak ding ani, voikhat fak in ei dam an no si zo. COVID-19 in voin la voikhat fak in ei dam am o. Ei dam the ni si zo hi maw? Voikhat fak in COVID-19 hi ei dam pha theiam. Ei dam thei maw? O ati ta ka khan ip oi lo in o thudik hrim ding i in leng oi ta o. An le voikhat ei fak chuna dam top thaya ei ngai ding ana. A thing a kor dam a zik dong dam maw? Hi a ṭha ni aw maw? A zik ai a zik dong kor ai ṭha bonga. Cune cun sizo kha lo cing e lo cing e mei ti ding lo la u rei ta chei doctor pa min a ti da in a ṭha ti na mi hlem vai vai cun ei khu ei si der dina. Tui hi tusuk kang man le Tu ma hing tui kang emem hi maw tu ma thaw tu hi a pa maw i ma hming hi a pa i ma hming a pa hming Hrang Sang maw. E ho em tu ta juk ti chu tui parwa choma kang na em em asan chu Pu Hrang Sang a le ni ti ni. Pu Hrang Sang in maw tui popo a suk kang vong maw? Cucu a dek nok ta i man ei doctor pa in tui kang tui suk kang tu khom a hri dan na chin hoi ti di man hoi no ti dim tui kang kha. Tui kang hi hoi ti am. Tui kang hi hoi ti. Oh ta tui kang. Cun zo na pa lo in don veng ka che i tui kang an hoi tia kang char char sini ti am. O maw i cheng chi maw i tui kang char char sin maw an hoi lem dei khului khului ni uma an le i inkhat ui hrik hi tam ui hrik ui hrik hing hrik se ja khai kha ui hrik khai kha. Ui hrik ila mi kha hri dam. I ngok no mo nang chu i ngok ve am. I ngok a i ngok no maw? A ngok chak no ne i ui hrik khom ngok no phai lai chore chan pur tui tha phai lai a uman no ai zo la um hain hunga ui hrikan mi jere kha ka in thei no en ta an moli ti tol an moli ti mo. Tui kang chi poisa na mo tui ta thlai la sin na mo. Apa to. Fa le don tui harsat na ei tuk hi nang ching khom ngai na tiro. Ngai te lo jen COVID-19 i ang ni sin khom bu fa khopa hau an nei te lu COVID-19 a tino to an to del tak ana. Pu imo i Delhi London ti hai ne kin mo Delhi dam mo i London hai dam mo chu hai ne kin mo Parva chom hi maw? In hoi ti lem maw? Ka ngai sang parva chom tlangval in dik takana ama ting na la khoma ngai na. Ek rimin nam bing vung lai da maw? Official. I ari seli ti maw? Vok ek hai ka poisa no to thu veng vung sin ko mi poisa no parva chom an hoi tak tiro London ne kenan hoi mo parva chom hi. An le i Khawvel a tum, a hmelṭha tak ah hmelṭha khaw mi ti tak le. Ei khun nu ngak. Ei khun nu ngak ah. Tum nu ngak hmelṭha tak ei veng. Hmelṭha tak tum. Nu ngak fel tak tum. Tharte mo. Isit na mo. Eh, ip thena i ip lo ding. Hil top ding anoi ni ai ta ding chin chu. Ip then ngai lo ah hil top ro. Nungak ming si ti nei no ni. Tu khong khan nungak le nga i hunga i hung tin zo cho na tu man le i leng kha. Shooting ah i leng kha nungak kha tum. So ma dam ve nga mo. Maduri nau nu kha edit mo. Oh, titta ba edit hai ji hril pap pap hun ta khavel ta ba. Hi nei lo re re. Doro. Sikhar la fak dina sol ta ana chu ma chu ngai mung ei kei kham ka lung ri la mung tel tak COVID-19 an thukin ei dam thei ding ana. An le mo. Si zo hi tha a. An le mo. I tui kang hoi ti beng beng na san chu mo. Tui kang hoi ti chu mo. Ni nga le tui kang in hang nga ve hin no. A frank khabel i set zet ing kham i panei na ka tan kei chu khang ding khana. Chun Khawvel ei fang suk ding ei panin khawvel fang suk ei ti o. A um dan chu nan scientist doctor hai khomen an hmu thei lo a nat nan hrit lo khana mo doctor hai khomen an a hrit no reng reng kha nang in zuk hmuel chu aro pui kan de talwa parwa cho mai ta ding chun mo lo um taluna chu si zo kha asela fak ding ni sin la i thil dang kan chu chun voi khat fak khomen dam thei mo voi khat fak in dam thei si zo COVID-19 an thokin ani mo o ana chu chun i voi khat fak in de bekan thu le sungin atha zu la mo an no an ani mo ani atha Bekan thu le mo. Atino top. Si zo ei fak pol hin COVID-19 ei dam thei mo. Oh. I titalo je nan no Chi um no mo COVID-19 chu ABC le 1 2 3 mei men no. Oh, 1 2 3. COVID-19 mo ichino mo. Oh, dawai ti o. Do char charai ti o. Si zo le in thu no. Cun i bal hai kha tu sil fak man tali bal kha ing na ma fak le tuai sil na ma fak le bal kha. I bal hai kha mo. I bal hai kha mo. Lewa bal kha. Bal. Bal. Doma sil nan fak vung mo. A ho do doma. A ho tho doma chu. Doma khi sul ti sil vai i bal nan fak vung mo. Khaza fak an fak lin buka doma silai chu chu ngok chun um tho. Lin deu deu mo. Hin tho mo. Khalan tho mo. Doma sila ni i ching chi ni. Hi a tong chen chen. Doma sila ni i ching chi mo. Tong chen chen a pam de o. Doma silin. Doma sila ni ching chi mo. Ana ching khopel khel hil ngai na. Tai kong chup khak in chup tai kong khup thak khoma ni ring i ching mo. An le thoi thoi som le panyai kha pakhat an ni. Cun David cin pahnih tia mo. David nek cin. Taman tal tu. David se inawani. David ai ti cin tu ta lal hmasuk kana. Ah, sil doma sil cin na um tho ni. Cin nang kham in mai khat that ta lo. Tho vet cin lo. 11 hung sup sup mo. Khumi sil da ma thang mo. Lo lai hi an tla an fa ka. Tu sil mani nu um ngai doma sil chawan ni mani adang an ni mani. Doma chawani doma sil chaw mo. Aral re nei chen doma hin chu ni dang khom. Oh, i balan dek char char bik mo. Asul doma sil hai ju tam deu deu bal chen chen fa wong lang no. Sul talu. An le mo pu. I sei deu deu khon fa wong no. An sei deu deu fa mo bal. An le mo COVID-19 ha mo. I adam doi si zo ti a mo. Cu cu i si zo hi suk phitin la a tha dingam. Suk phit khom in a tha si. Kha in hle moi thak lo san chai lo fak thak chu phing nei no om ve na ding na i pa le pa in bi ge na tiro o tiro. Ein bik talak lo na na ki le mi hle me ta i ho wong ni ni. Chulei cun sizo kha COVID-19 damdawi na tha kha kha lo tho sin seng ei ta ei veng che ei him tho khat anga ngai ti i a sizo lak chi tam sizo tama tam ana in nui to pa i mi hlem mani o in tai oi lo no. Pu taya ini taya ini taya omo. Tai dang um nok ta taya inin ta o ti tap na. Tai chat char mani even tai chi kim da man ma. Chu thinga taya po nang ini phone kom bong mo. Tai po po hi mo. Nang ini phone kom bong mo. E cover ne khobel i parwa chom ma ding chun tai hi chi dang dang uma in kata thinga taya khama nu ma chung ang bokin ball pet taya jut club taya chun adang nang taya an tam talu i nuhak taya khaman um tho chu chau chu ni lo in taya chun tam talu ana chu chulai po po fun khom tu chu nangina tiro i ching mo ano na ki lem no kita o iti bonga ching asan chu hi hi COVID-19 dam doi i mu dok te le in ei ve ngan lo thi ve ai si nu umani chu san chu nanga zarin ei lo dam no i lockdown ramri a dai sak sak khom ngai ta lo angane si zo ei mu chin suk phit ei ta ba ei atam ta lu lo ma om khopel nanga zarin ei him dinga na Pathian mi ṭhangpui ta nang le i Pathian zan in si zo kha. Lockdown hi mo. Lockdown hi mo pu. I atul no iti mo. Oh. Alle. Ei Prime Minister pa Modi hi inga ko mi ngai no mo. Inga ko ngai ta lo din. Khak mul hi na um ringa ta dum deuin mo. E var thu in. Cun A numnum in lockdown a tiah a khar vung ah mi in lon dan um lo motor khum a tlan thei beh bek no maw? Cucu ni cu. Ana cu. Modi hi hna mam. Oh, ai PM pa khama hnam hle ni ma jin cu. A thei lo maw? I Modi thei lo maw? I nangin i COVID-19 damdawi khawvel scientist ai po po in maw? An musuk thei lo maw? Nangin i musuk maw? Scientist ai America USA khom ni sin la China ai khom ina dam doi thi exact in an ri no ni chu an dik tak an ri no a khalai khan nangin adam doi kha izuk mudokel chu ngai sang i uma lom um khom kan tia parwa chom mi suk thlamung tak se ta so dau mi dam pui la. Izarin parwa chom hi kan la him pe ding ani. COVID-19 ai chino ai chino ji en tin an chi bai khan COVID-19 na cun sizo cu tun a tawmna in tai oi ta thak lo tai hai tai po po fun khom tu ini a cu le in tai oi lo i sizo kha COVID-19 dam doi ah dam mok theinan no a ching i ching chet mo a ching talu ngan chu chu. Promise, promise, hintor hin hintor. Promise. Promise tina. Oh, promise. Promise an dik ding kha lai khan sizo thuron tuta ai pu tlangwal ni bok ngur chung hnunga an thoken ai hri dan in COVID dam doi chu sizo na sel khomen a tha suk phit ta ba khomen fak theina tui pol met khomen lemon hoi dan dingin chun bekan thu le lem chu atha zula kha kha ami hril nan thokai hri tana i scientist dang dang no le doctor dang dang khomen an mudok thei lo aman hit vong ani chulei chun lockdown an tho le in oh abui ama khoma ngok khobe lei prime minister ai chena na ma na ma lem chu tu khom nam ngai lo tun chu ai prime minister khoma zuk na melan ni chu na chu khang ka chu ai thu le hlan no a hi hi so tak mi dam pui sin lai tia san chu ma hrise la chin khom tun tha takan la tho theya chu cho chun no ai tu ta mi dem chu poimo poimo khovel po po in an hril hui hui COVID-19 kha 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 an zuk azuk dama nanga zei nei dam ding ana lo um khopel mo question pakhat charai ba ka atop na taka dingin mo atop na taka dingin mo i lockdown ei tho le hin mo bal char char me mo. Bal char char bal janting me a me a janting me dim intan sin ta janting a. Voi janting kan bali me mo. Bal. Bal charchar hmai tapa cun tuikang hi um charchar si nan tia ma lem cun. A poisa no vong ing khom poisa ta nei no ngai sang um al um pathin in a thi thila ing khat dan dan a thank you vong a lom vong a chu lei cun tuikang khom ei tur ding renga pathin in ru cun lungoi takin a poma mai Christian in dik tak ei tluk tol no seng lain Khomen cu cho cun no i tuikang cho tuikang hai khom lawng um tia kang pe sin khom ti mei me na ma chu poi no apa ta lu. Leisen ah Pathian thurin lei ban hlo o. Leisen ah mo. Pe me no nge. Pathian. Dur gila. Mo ei ban hlo ding o. Leisen ah. Leisen ah Pathian thurin in mo ei hlo ding o. Nang in maw, guitar perita maw, ken khungvung ka ta maw, lai sak digan no. Acha. Kha zu ei dit zuk dit to kai ta lo um kho pela na kan ei suk to wanga le question dang dang ei don nu ma ju i nang khom hunin ei tlom kan thri ta nang hi nga ke chai mai mai ding chen a pam talu COVID-19 mu dok masa tak tu in dam doi musuk musuk masa tak tu in le in zuk Kei cai ah i hun awl tlawmte in khat bak cu kan num kan ngam no lein maw khalei khan hun hlu tak in pek lein kan lawm khobel. COVID-19 cungah episode pakhat na cu elo zo no kan ta. An veng dan ding chu khila ngai tan si zo bar teu teu ko khanil maw chulei cun kan lawm tak zet ani o i nunga khom leng zo zo ta ding kan chu in lar ta ding US kam khu order ang um ta chun chu India ram khom Modi khom in um dan dan in aung sop thei chu no ding che i hnam kha i fit jing ding nan khom in i tho i tho i tho thei na na i hek ve ding chun lockdown le in bal char char i me hi a poi kan tia ana ju juk tho dan rak kan fit ve no ke ni kam bal tho na kan me hale khan a tho dan ding um chung no a le juk dit tok balei ta bal ngo ta noi me bal ngo ta noi me bal Aw, kucun nom lungsi bal to bei hme sing an o. Ngai si dingai um no to ngai si dingai um no lain non sin la. Cun lo ai bal khom mo. Amak thing do. Do. Oh, cun eh ama chawan bik no eh COVID lein hi lockdown lein me ding a wang chuni ti pal ba chom chu chul lo ai khom in. Hausa pawl deuh ah engai hon bal vong an hme na a dang tu tum bal hme dang bal chullo in a hme hlaka chu cun i puhlu than an hme hlak bal ngot an in hme i check chi mo an beli va en mo o mo in hliam oi thak lo ka ti kan na gi nan do kan pa le pa in bi kai na chulei chun in hliam oi lo ti ngai ta cun i bal kha an lo hme na safut chu ni ngati chil lo ai da chu bal ngot an hme ve ri ngota tho dan chu wang ani hul huai da um ve le chul lo hai e chu mo ani tho ani chu chu ei bal hme ding a then lak khan doma sil bokin lo fak no Ku cun no a poi cu cun lo hai ta e tu hai ta mi nguli sang mo ha e vari hai bal khom e a poi te do chu bal me ding khom an nei duk dak ta no mo ku cun nom lockdown nok lai simlin ta khom simlin ta chul lo ta chu cun An le mo. So lai ah i thing kha mo. Mei na kang maw? Nikum khan maw? Saw lai ah i thing kha mei na kang maw? Tu na ma ro le. Hrang sang maw? Nikum ah nikum lai khan thingkhu kholan li si na kha. Tuikhur hla patlang ah a si ah kha kha si kha a ro pek tun lo um ni din ah a ro pek tu. Tu na mi ro kha. Sangsang maw a rawtu kha kan hrit nung nge? A rawtu a hming i man le i thingku kha a rawtu tu man le a hming i man le. In ding ten hril ṭawh thing rawtu maw thing khulai ah kha maw i a rawtu kha tu man le tu sangsang maw khulai ah kha maw tu In singhai ti. Tlangcawi mui hai mu. Tlangcawi mui hai mun ro. A mi tai nok ta. Na ki kan rang sang ti bok. An pahnih in thu kop ani. O mo. An thu ko mo hrang sang le tlang choi mo hai chu. Ei hrang sang le man te tlang choi mo hai chu nang phur pe ang anang phur. E ro sung hai nang ita chun no din chu ro sung hai ta chu hrang sang na ro lo ni sin la ita kha. O pakhat case le no le i hril dok ta tho tho le i tu khomin mi thing an rawt la cun tur nat dan um chung lo na an rawt la cun an tho su la ni la na khalai khan i khilai a um khan no hrang sang chu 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 ro sung i man le hrang sang anu mai kha mo a hming i man le hrang sang anu mai khi a hming mo i hri no. Anu i man le anu hming i man le hi timi hrang sang anu mai mo a hming i hri no amak thing ki man no. Jessica ti hlak sa ni. Jessica mo. Jessica ti. Jessica Lal Thing Ki Mani. A hrit bang ing kim a hrit COVID-19 dam doi phino chin no re meng ana chu i thing kha hrang sang in a ro e tlang choi mo hai thing kha hrang sang in a ro ta a chu chun nang i thing kha tu na ma ro le i thing khu lai kha. I thing kha mo. Tu na ma ro. Tui khur na patla ma kha mo. I thing kho man ro mo. Domani ro tu kha. So lai ah i thing kha maw? Doma na ro maw? Aw maw? Doma na ro. Aw. Ama khi cu a ral reng che i bal ni le i asila i lo a tir lu ta. Maw? Bal kha a dek bong a. Dama ta. Ku cu an ni hai roi le kun harsat na i tuk phal ti nang kam bal ngat i dek cer cer ding kham ni si lockdown hi May ni thum cun an ah khom cun an la pot seinok lem cun a pui thlak a pui thlak ding cule cun bal i la hawam me ding bal in chen am in ei chen hi am bal bal in chen am in o kha chen kha ila nei a cule cun i lockdown sung bal ngo ti ring ding ma bal bal ngot me char char ding a pa te ka ngai sang jong kom bal hi ka du a apoi ka ti thang no. Lockdown ni lein. E bal kha fangal ro. Bal. Tu pek che kha. Nu ngak pek che ni. Bal a fak ding na tu hin lockdown an lockdown fa lock. Ke ba tang In i man ni ti ke ba tang ta tu tak man ni ti nan. Tu ha mi. Sa. Da veng hai mo. Zema sang mo. I man le a hming Zema sang chu. A fel deuh. Cucu sahro khap lo pek che mo. Hi wa i man sa mi kha. Lo ma va um do ka lo me tiam. A tha nang i polite tak me ma ni midang chu min thilan pe khan ka lo me ti na chang hri lo tama tam tu lai le khain chu ka nang ti ve la mo. Bong ek khir no na tok chawa in chuk ang deuh an ni. Nang chu ka ngai sang nan sen che chu thil an pek che hun ka lo me te a chun tu ya ka nga le chir ve lo. Khotlak dui tu khomin thil an tia le an nu ma le i thing an ro an nu ma le mi mal khomin an ro i paisa no le ring tu in dik takin a lom um chu lei chun i so do i mi oh thing an ro pek hai khan bui no treng reng na. Thingpui ai sol deuh ta thingpui a la zuk dawn ding ana. Tutai zuk in khat tak chu COVID-19 damdawi doctor hai beidong na tak a hmu dok ta lein ei ni chu lungngai ta na voi zan hai chu i that zana ti ti ei ngai ani lein lo um kho pen la ma lein pa wa job chai him dini si zo zong khom in la a thei thein. Cun leisin a khom cu cu i ka thlarau ting khom i mifim cu ni ve ding leisin a khom thurhilan lava fe ding ana i tlangval Michael len lava fe dina in khat cucun aman tingtang ding ai ti per khung kha per ata hlasak na hai rong bol nan va nei dina cu Ei lo ngak hla ta khawp ela tuta buina hi kho le khu in dang hi in khar khip hi. Umtano vat si nei nu ma ana chu ma chu bal ngo da dik char chara chu chun puchulo hai khom ene ju khrit ther no ring chu ama tong an thokin bal lo an tho bok chun puru dai khom en bal vong an hme ta a hit chen chu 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 veng sa bir ting khama leng na ting hai chu bal hme tama tam um tho an ta pa a che thei thei an ne. O si bik ta lo a. In khat o asin zum na wang a wang te chu tak chu in khat i o bal tinga ei veng tu ta mi hi bal ku nikum khan ei tu rona bal le ei veng in ei ura bok fak ding khomin chun i bal tinga harsat na nei hai po po hi i doma leien no. Aw maw, i cingci maw? A proof na in ayam. Aw, a nei vong ai dama lei ani. San cu a si lai an lut tir khira man. Ei khua arsat na bal nei tlo. A reng in an dik pop papa cu cu. In mi dama si lai khan in tinam in fak. Dama si lai khan aw khang rul tong khat khat maw a poi do cucu ba i a ke hi rul rul hi maw hi rul rul hi ke rul rul kha maw an fah vong dama si lan bal lei ah harsatnak tuk hai kha ei hrih ding ne cu aw ei hrih ding pa cu bal lei ah harsatnak tuk bal lo ei lo tu teu ah ei nei no hai khom kha lockdown lei ah bal ei nei no hai kha asan oma a hril cu doma le tia han dik ngei bokai ringa khel a hril ngai no tapa ma hin khel hril khome ring no min dik takana Teima teima hriselnak khom la ṭha a, sinama khatin la thaw thei a. Kum khom upadi te sin khom lawng um wa hihi. COVID-19 hmusuk tu khom e damdawi hmusuk tu khom ani lein lawng um kho pela voi jan hin i ama kuma khom lawm thuai hril sin la kan lawm talu o. COVID-19 damdawi hmu lein lawm um mo. I lawm ve. I lawm ve nai i damdawi COVID-19 damdawi hmu dok lein i lawm am. Aw maw, i nga ci ngai no do thingpui dawn sen mei mei na. COVID-19 cu i pal zam tak ai nan. Ti ta lo je ni tin no nang khom. Ti bik ta lo jen ding hau ta lo. Ni ro sen lo um te lu mo. Mang thar o. Khapui lam thum tin ka hut vela mel tha chung chung hak nu le ngan tam nge.